Babu Rongpi, alangliphan si neli labangso introduction apor pi-iklo. Choro papiklo, mei phu apihai neli tha. Alohi atum aphan kapachiniji aphan neliphan apor puke dasi lasi non lake ingdeng kethom. Lasi ingjir banghini atum malomso apor nangcherapdunji aphansi neli choningrilo. Atheke ilitum asar atum aphan ilitum ning arongset pen, ning arongchen pen ilitum archo ponlonang. Vice President sitame nangchetongdun. Alangli sir Rajesh Tisso malomso rat atum nangchepachini asonte neli. Lapen alangliphan sitame neli pen karcho ponji aphansi neli. Lapen ilitum kopai kumi, ilitum along apor nangchetongdun thulang Central pen, Central Committee pen, ilitum asar. Throksi bang komat pasi bang mai mat pasi hai komat. Lasi aphai bang nang-onglo pulotangte, ijakong ke nelitum ke avelo lake. Pining sibi nangji. Lahelo si iru semsong si iti kaningje aphi ke lahelo. Vote ke chok ke, ilitum an si longchok nangji pu aphi ke lahelo ke Bihar. Bihar pen dak banglo, ahem ke sar bang, Bore Wasai. Farm along kachongdatdun bangsi banglo, choklem chodamlo, non abang ke, hala, nangkachoklem nangkachongdat abang si non abang ke ilitum an nangcharipo, non abang ke. Charipo, charipo, non. Athe pi bang ke lahelo. Lasi non ke ya, hot kapor damsi pu alam abang ke, ilitum an kachesong kono lang chokche ke te. Ilitum laso akeso, laso bemar, laso keso chepameji pulotangte, akeso pangthek nanglang ke te. Ansi dubai sulai ke te. Akeso abang ke, dengue keso, kecho abang ke malaria adovai pulotangte lake malaria ke te. Lasi akeso abang ke, non ilitum aphan ikpo, akeso abang ke mohet pen chethanbom ilitum abang ke, dak raikom det adet alongsi ilitum abang ke thurthu abang. Jok ta damle, jok ta election thurdun tame, jok ta poro jokon tame, jok ta longle nangnamdun tame, jok ta dak sainati kidun tame, jok ta dak beha bepar nangkendun tame. Thurvan. Asap ta itum abang ke laso abang kacherai kong ave. Non dak neli pudak ko, asorsa alam kalilo, ahok alam non ke, ilitum a-council along, ilitum adet nangkachari ke BJP a-party si, BJP asong kecharibomlo. BJP asong pen ticket kepiji Pawan Kumar, Mukut Mahanta, Dhekial Phukan. Lahai akur ke komatne bang arju tangho, Karbi Anglong asong arju tangho hala, Mukut Mahanta puni pini la Mahanta ke Terang atum lo mate Bey atum lo mate arju tangho. Hala achar ke atum kachinine lo he. Sita athe abang ke atum ke CSO masi chepekan. Labang athom aphan ticket pilo, pahaidetlo, alam ta dorde lang, aning samse lang BJP asong atum. Non election haidet aphi, bang athom aphan nominated member pulo do mati, alanglitum nominate kurilo. Arpu pek kurilo, kipi bang malo, Nepal adet pen kevang, a Nepali aphan pi kurilo. Lapen hala, Karbi Anglong ke Karbi pen Inglong aso atum jate, kedo nang kali, nelitum ta dolong nang. Pu hala pu Sixth Schedule ke nangselet nai kan a Bengali aphan ta nominated member pi kurilo. Aning samse lang atum bang, labang bang, samse ke bang, throk anai kan. BJP asong atum kamatha lahelo. Lason thotsi Congress atum aphurkimo neli kethan alam jongsi lake nangtum ahok titi, pulta kena si methang methang le aphurkimo lo pulta mo. Congress asong pen ta lapuson thotlo keklem. Kedamtang arni ko-an kachari ke, hala dak choke, nelitum a-constituency pen dak kaita Bihari aphansi dak ke, latum a-ticket piponji. Amreng a-constituency ta kaita Bihari aphansi ticket piponji. Hapu Bokajan a-constituency along ta dak ta kaita KCSO aphansi ticket piponji. Lapuson si nangmanlo. Anke vote kejok dak kok-pidetlo, election kejok dak kok-pidetlo, la kipidet pen kopilo keman abang ke, vote kejok dak kok jongsi kedolo pulotangte, ladak amonit lo. Pu abang ke, hirjir lo ke. Angkur kachesak lo, vote kejok longlo pulotangte. Lasi non abang ke, longle ta namlong. Longle ta namlonglo, lapen itum aboreng abang sai non, kopine, educational department, TET. Lo than tang aphan abang ke TET exam pass nang asap lang pu nangji. Anke TET along abang ke, 404 anghoi pen abang ke, Karbi atum longlo throk nangkep. Anke bang 361. Bang 1361 angkoi abang ke lake throk amonit. Lapusonsi itum abangke klemtudetlo. Lasi non abangke council along bore hoile karsi tame ladak abangke kaita ipu a. Nagaon pen nangjokdunde, Guwahati pen nangjokdunde, nane Golaghat pen nangjokdunde. Lapusonsi non abangke ipudak. Lasi lapu ipudak ante lake general state pusi pulo, general state, general district pusi pulo. Ilitum adim ke autonomous district pu abangke, ilitum det aphan, ilitum akhei aphansi nangraikom thip nangpidetlo lake. Laso aphansi nangpu. Lasi akeso abangke, ilitum amotur abang chesingde. Ilitum amotur komat lote. Ilitum amotur ke, ilitum alongle pherang nangcherai chida, ilitum abore abang nangcherai chida, halatum helo. Lapen latum aphan komat lo pide. Non kachari bo atum helo, latum helo ilitum amotur lo. Ilitum rat atum kali, ilitum khei bo kali la rong atum ilitum lagi ho, la party aphan ilitum la chepong, chingchek kachiputok, ilitum le amotur kali. Hala kachethan tap nangkachari tap atum abang lo ilitum amotur lo. Rap jipu jipi aphan ta ingsamjin pen, chebong hidin pen, chiputot hidin pen, si chethan chepari tangpo pusi neli ning chelo. Lam lam than ta si neli lam itum tonglo, kardom. Dem kikim aron, constitution, non anta chetoktelang halatum ke, toktedet halatum ke. Tokte sita halatum chinilo. Lapu halatum tokte. Toktedet amat halatum a-constitution avedetlo pu kali. Dolo. Netum ning arlo si dolo. Ingho arlo si dolo. Ingho pensi netum chinilo. Lahai lo. Lasi hedi, ilitum, kosonlo ilitum patta kachipi, itum rong asar atum. Servan ke atum, kosonlo patta kipi, ilitum pipi, rong je je, meeting dopo, rong asar pupo, ha lake labangso along abangke, lake Terang hem aram lo pupo. Labangke ha lake Hanse hem aram lo pupo. Labangke Timung hem aram lo pupo. Aram. Jeo direct lo. Lahelo patta. Itum ke aram. Aram puke non ke itum ke, itum pubom lang seta along pen ke pupedetlo, aron pen ke. Seta Mizoram atum ke non anta aram pusi pubom lang latum ke Mizo atum abangke. Kopuson si patta. Patta puke kehok pu. Lasi patta nangji deka, beri. Patta nangpipe ko, beri itu pu beri. Hindi itu bro, patta nangji deka, beri. Nephan nanghok ke pu beri. Alam ke. Lasi patta puke kehok pu lake Hindi alam ta kali, Ohomia alam ta kali, Bongali alam ta kali, lake Parsi atum alam. Hala Shah Jahan pu pine Mumtaz Mahal pu, ke Taj Mahal kekim atum, halaso arecho atum hedi, halabangso atum alam labang ke. Parsi alam lake. Lasi ilitum Karbi alam pen ke Ramhok pu lake. Aram kehok itum. Lasi Ramhok pu lake. Ilitum Karbi atum alam abang ke. Lasi ilitum Sixth Schedule longlo seta, ilitum alongle ta, longle aron ta bang aron endun-etlo. La amat non ke inquiry nangji pupo, anke ilitum alongle lo, methang aram lo, ne methang aram si, non ke patta chehang thupo, anke haladak kopilo. Mondol atum Assamese pensi puji ke di, Assamese pen pupo itu inquiry ko, itu inquiry, todonto kori, itu report diyoksun pupo. Assamese pen itok ya po. An Assamese pen hala report nangpi thupo Mondol abang. সৰজমিনত তদন্ত কৰি দেখিলো যে মাটিটো চৰকাৰী মাটি হয়, bana kali. Abinong ke Terang hem aram anta. Ye. Alam lo he. 1951 malom aningkan, neli ta porhe longlo, LP school along, la non asisar atum ke ning doji rang mene. Ilitum aphan pilo, Mikir Okora, Naga Letera, bodi pu. Hala Okora pu hedi, ketok vek Assamese atum, komat aphan kachetong si la ketok. Rat atum aphan kachetong si ketok ma? Kalite ilitum a-leader atum aphan kachetong si ketok. Neli kachini ateng ke ilitum a-leader atum aphan kachetong, kachingki long apotsi la ketok. Athe rong asor aphan ke kachingki longle halatum di, kali ma kalang. Rong asor le la kilu kali. Seta ilitum aphan ke kilu pusi nangpukok na. Oporan. Naga ke letera to, sabon pen panglang chinglu-et ko saphai, di, non saphai-et to bang amethang adet ta chelonglo. Oporan ko abang ke, labang ke lang patlok tek ra. Carbolic sabon pen jong hini ingthi sita hini labang ke damdelo lake. Kopi kopi damdedetpo. Lakha aning arlo pinak ke, di, anke aning arlo le sapha nang pura operation ko ek amat ko ka, hadak le sapha puja pilo hadak ke theklongji. Opora ke lahelo ju, theklongji ma. Ave. Hadak ke avi ering na dia hadak ke di. Lapu. Ante kopilo te laso opora ke mar nangji. Opora ke parji pulo tangte lahelo ilitum kamatha si kachelar nangji. Lahelo. Lasi neli lam kangton pado. Non nelitum karjulong ke alanglitum panchayat alo pensi keselam lake panchayat alo ke panchayat lake gaon panchayat aputa pinak ko lake. Gaon panchayat aputa pulote lake than kali lake Sixth Schedule pen than lake tonte lake ingduk pik hangjang lake. Ladak ke nelitum aphan ke akerai puke, tribal aphan kerai puke, hadak ke 5% hadak abang ingduk. 5% baji hadak abang ke. Lason jo lasi. Ilitum ke claim nangji pulote la Sixth Schedule ateng pensi otthip nangji. Law selam anta Sixth Schedule ateng pensi otthip nangji. Lapen ilitum kehang abang ke Sixth Schedule ta la paluksan pik hangjang lo apot, la non hala 1949 aningkan November achiklo 26 arni ka-declare a Sixth Schedule ateng si itum nangji lahelo. Hala pau, department kevan abang lake choklo, labang ke non ne pa, department van un an me-onglo labang ke chok. Seta hala department le power kalidet ke ante. A-law si power ke. Department le power chot kali, la department kachariji a-law helo power lo. Non ke department kachariji a-law abang ke itum selam thu thepin nang. La apot labang ke Sixth Schedule ateng pen a-law an selam thu et nangji.